Sraith Pictiúr 10, Comórtas Cócaireachta ar TG4. Tráthnóna Luain a bhí ann. Bhí Seán, Liam agus Ruairí ag féachaint ar TG4 sa seomra teilifíse. Chonaic siad fógra faoi chomórtas cócaireachta do dhaltaí scoile. Bhí an t-eolas ar fáil ar tg4.ie. Cheap Liam go mbeadh an chomórtas seo suimiúil. Bheartaigh siad cur isteach ar an gcomórtas. Chuaigh siad chun cainte leis an bpríomhoide. Labhair siad faoin gcomórtas cócaireachta ar TG4. Dúirt siad leis go raibh eolas ar fáil ar shuíomh tg4.ie. Luaigh siad an duais iontach. Dúirt sé leo dul chun cainte leis an múinteoir tís. Thug sé cead dóibh dul ar aghaidh. Chuaigh siad chun cainte leis an múinteoir tís. D'fhéach siad ar shuíomh TG4. Léigh siad rialacha an chomórtais. Fuair siad amach conas cur isteach ar an gcomórtas. Bheadh seisiún sa chistin ar siúl i TG4 i mBaile na hAbhann. Bheartaigh siad biachlár a ullmhú don chomórtas. Bhí comórtas cócaireachta uile-Éireann do scoileanna ar siúl ag deireadh na míosa. Bhailigh na foirne le chéile i mBaile na hAbhann. Thosaigh gach duine ag cócaireacht. Shiúil an moltóir timpeall ag féachaint orthu ag obair. Bhí na daltaí an-neirbhíseach. Chríochnaigh an comórtas agus bhí na buachaillí an-sásta. Tar éis tamaill thosaigh duine de na moltóirí ag caint leis na foirne. Mhol sí gach duine as a gcuid cócaireachta. Dúirt sí go ndearna gach duine an-iarracht bheith ag cócaireacht trí Ghaeilge. Ansin d'fhógair sí na buaiteoirí. Dúirt sí gur bhuaigh Seán, Liam agus Ruairí an chéad duais sa chomórtas. Níor chreid na buachaillí a gcluasa. Bhronn an moltóir seic €1,000 ar na buachaillí. Ghabh siad buíochas mór léi. Bhí áthas an domhain orthu. D'fhill siad ar an scoil ar an Luan dár gcionn. D'fhéach siad ar an gclár cócaireachta leis an bpríomhoide. Dúirt sé go raibh sé an-bhródúil astu.